Homeros'un asırlar önce kaleme aldığı bir efsane. Troya. O efsane bilimin ışığında güneşle, suyla, ruhla buluştu. Yıllar geçti. Troya hiçbir şey kaybetmedi görkeminden. Yüzyıllar önce yaşanıp geride kalan bir savaş, barış ve aşkla bir arada yaşamaya devam eden bir kente ilham oldu. Birlikte dans etmenin, birlikte gülmenin, bir şarkıya on binlerce kişiyle birlikte eşlik etmenin, bir tiyatroyu binlerce kişiyle izlemenin, bir resimden aynı anda keyif almanın, sokaklarda, meydanlarda bir arada olmanın en güzel, en anlamlı ismi oldu Troya. Özünde aşk olan bu kent, 60 yıl önce sanatın ışığıyla yeniden aydınlandı. Kederli bir aşk efsanesinin adını yaşatmaya çalışanlar, Troya kahramanlarının yürekli torunlarıydı. Barışı kılavuz alıp kendilerine yola çıktılar. Yol uzundu ama ilmek ilmek, emek emek işlediler Troya Festivali'ni. Her yıl artan coşkuyla yenilediler, değiştirdiler ve geliştirdiler. 10 yıl, 20 yıl, 30, 40, 50 ve nihayet 60. yıl. Bu yıl 60. kez Troya kahramanları tekrar doğuyor bu topraklarda. Cumhuriyetimizin 100. yılında Çanakkale Belediyesi'nin düzenlediği Troya Festivali 60. kez spot ışıklar altında. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir sözüyle Mustafa Kemal Atatürk'ün işaret ettiği gibi tarihin izinde aynı heyecan ve coşkuyla sanatla buluşmaya davetlisiniz.